Tega, how far? Good evening. Good evening. You are shining. Thank you. Where you come dey? I've been my boyfriend's house, jare. Who said that word? Excuse me, do I know you? You know me? You cannot know me. You can never, never, never know me. Is that you just go about? So, auntie, you're sleeping your boyfriend house and you are proud of it. Oh, really? What a shame. I don't get. Where should I sleep? If I don't sleep in my boyfriend's house, I don't get what you're trying to say. Eh? I should not sleep in my boyfriend's house. So you still have mouth to talk. You have mouth to talk. But by the way, how old are you? How old are you? How many years today? I don't get. What's your business with my age? Are you my father? See, Hey. If I'm your father, if your father no train you, me go train you. I go beat that rubbish comot for your body. No say because you fat, rubbish. You no dey hear word. No dey like dey hear word. Eh? Wait, you dey raise hand, raise that hand again. Shine yourself, raise that hand again. This one dey, raise that hand again. Eh? Prefer kill you there. No be school dem send you. No be school suppose dey. Your papa go send you go school. You go dey go boyfriend. No, talk true. Your man know say you dey go boyfriend house. Your mama know say you dey boyfriend house. Later, later, na breast go come fall. Breast go come be like this. Because of all the breast for Nigeria, they don touch am. Nonsense. You dey try yourself, raise that hand again. I go show you say na me be papa na. Matter wey no concern me, now I wan dey put for head now. I wan dey carry out the matter. No boyfriend for Nigeria at all. No boyfriend for Nigeria. Since I wan dey hear word. So belle belle now na the kind single mother don full everywhere. Everybody na single mother, single father, single mother, single mother. Mama go dey house later, mama go carry belle, na go give mama. Tell mama go suffer suffer, take dey train another children. You wey suppose be your husband, no black price in Nigeria again. Try yourself again. Nonsense. No, as you be now, as you be, you wey dey stay boyfriend house now. If you ask how many boyfriend you don date before you dey date this one, you surprise say you don reach eight boyfriend. No, now, what is this? Is it not ordinary 10 boyfriend? Jesus! 10! Just 10, 10. So how many years you come dey? I'm just 17. Is that a big deal? 17 years. 17 years no be big deal. 17 years, 10 boyfriend no be big deal. So before you reach 30 years now, everywhere don spoil. Everywhere don be roko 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 roko. Na the husband wey you wan marry now I dey pity for. Ella, let's give 1 minute silence to the husband wey she wan marry. No, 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 no. It's like you're mentally deranged. It's like your body is that job. Let me behave now. They just go about talking to people the way they please. Na me dey cause. Talking to me, not myself. Ella, I want you to beat this girl. So. Beat me. Peter, Come and beat me. Eh? Come and beat me. I no wan know your papa name, mama. Come beat me. Come and beat me. I should come and beat you, abi? Why are you running?